Ya man. No man, yu ben kan teki en pikin moro rustig tok. Nownow a gei leki a kondo fasi libi ini mi bele. Nownow a datra mi o go nefo. Dape mi wakti. Boi, esi dan man saka kon yere. Laat mi go, yu hati mi nownow. Boi, mi e taigi yu yere, nefo. A man e gi mi lafu, nefo, mi e fii a kondom dya ini mi bele ete, mi man. Ya man. San yu taki? No. Fuck, man. Kas down zetten. Ai, man. No, dati a mi o go nownow tu, man. Mi e fii fuck up tu, man. A gei leki a kondom fasi fika tu, man. Boi, mi á sabi. Mi taigi yu tu, man, mi taigi yu. Te yu taki mi á si a kondom moo tu. No, ma mi o go, mi o go. Kande fowfu so, of mi á sabi, mi o aksi luku even. A bun, na mi taigi. Pe, wakti, mi, wakti, oli. Kom maar. No. San fasi tu, man. Datra mi si. A wan meid. Wan meid. No. Oké. Omdat mi abi respect gi yu, daarom yu du wan bun. Mi abi respect gi yu, daarom yu du wan bun. Dan yu gi wan bun voorbeeld. No, ma disi dan na wan, yu sabi toch, a sani, sabi sakba, man. That's not so. Be yourself, young nigga. Mi e taigi yu, nefo. Boi, mi e taigi yu, man, ala mi e de faya, datra mi o meki moiti go, mi e fii leki a kondom de ini mi bele ete, man. San yu e taki, nefo, man? Ma u koli, nefo, mi e fii leki a kondom fasi a ini mi bele ete, man. Ya, man. A o koli yu tu, man. Boi, man, mi e taigi yu, man, mi e kaba ferstan a sani, man. Mi e fii bun, man, a gei leki a kondom fasi fika ini mi bele, man, mi e kaba ferstan a sani. No, mi taigi a man tu, man, mi taigi a man taki a sani de, no, no, no. Rasta, opo go luku. Ei, mi e taigi yu yere, man. Ya man. Boi, mi e taigi yu man. Ya man. Ya man, a man weli mi ede, nefo man. Mi e taigi yu man. Over. Ya toch man. Ya man. Dresscode mi de man, mi e taigi yu man. A man, nefo, a man dwengi mi, mi soi a man a model man. A man du te man, ala a kondom fika ini mi bele, nefo man. Mi e taigi yu man, a datra mi o meke moiti go. Dresscode. Un taki man, na staati mi de man, wi o seti en. Mi o bel yu man. A man e meki a sani toon kiktoli, mi o bel yu man, wi o taki man. Kon mi seti wan sani a mi naki. A seti, un taki. Waka. O fa anga uman? O Eva. No, na a model de mi e soi yu tu man. Keizerstraat, ai. Boi, mi e taigi yu man, a man buuya mi man. Orsi, mi e taigi yu. Bia, mi e taigi yu man. A man weri mi skin, nefo man. Mi taigi a man taki mi e go tapu deal so man. A man du te, a man kon fika a kondom a ini mi bele, nefo man. A man weli mi ede, nefo, ya man. Mi taigi a man mi e go tapu deal so man. A datra mi o meke moiti go, ya man, ya man. No man, na a model de mi e soi yu man. Abi, mi o booko a miti. Bika a man gi mi a moni wel man, ma a man weri mi skin anga a sani di a man du de. Wi o taki man, na staati mi de. A sete. A sete. Direct wan kwartier so. Oké. Oi man, kon mi aksi wan sani. San na wan sani san e puru kondom a ini bele? Ei, nefo, dan kon kisi so, san kuma anga yu, nefo? Man, mi á si yu fu wan fasi, bia. Nefo, oi. San na a toli di yu e kon gi mi ya, bia? Ei, nefo, waka kon nanga yu toli, nefo, dati. Mi man, dati, nefo. Nefo, dati. Yu misi, man. Gangsta. Gangsta. Ei, nefo, yu e si den sani tu, man. Mi e bel yu now, yu á e teki yu telefon tu, man. No, man, mi o koli yu, man. Mi á e ferstan a sani ya, geki a kondom fasi fika ini mi bele, man. Boi, a dati a e si fu komoto, man. Mi o koli yu, man. Mi e de span. No, mi e de span nownow, nefo. Mi o bel en luku, mi o bel en luku. Ma mi á sabi pe mi mu go tu. Ei, fa waka yu? Ei, wan sani mi wani aksi yu. Yu no sabi pe den man e puru kondom ini bele, so? Susan? Pe den man e puru a kondom ini bele? Puru kondom ini bele? Boi, mi no sabi, yere. Boi. Fa waka, man. Kon mi aksi wan sani fu yu. Boi, boi, Nefo, mi ede e span nownow. San mi wani taki? Yu sabi pe den man e puru kondom a ini bele? A ini? Bele. Ei, no, ei, man, mi o koli yu, man, mi ede e span nownow. Ai, toch. A man wani kii mi, a man taki Nefo. Ei man, komoto ya man. Wai man. Ai, wi o go no man. Mi denki taki fanya. No man. Wai man. Ai, toch. Ei, sei sa oro. Ya, ya. Kon luku. A boi disi wani no mete a tra man taki kon yere. No, bro, luku, ei, bro, wi pe a man, bro. A boi disi tof, boi. No, wai, boi. Hey, na wan prank. Na wan prank. Hoe is het? No, no. Hey, plateau, you talk. Rasta. Thanks for watching en vergeet niet om te abonneren op onze kanaal. Tjie.